kasunai, dugan pat bondo tongnai, malkhung bondo tongnai, train bo choliglak. Chwng aborokno joto chwng block khainai, amo hai kheno chwng prostuti najak, aboni bagwi chwng joto tiyar wngjak. Emergency service like milk van, electricity, Kailaibari, tai ambulance, tai exam rok tongkha hwnkhe aborok o bond ni phataro tongnai. Okay? Hasteni lukurok o bond o borok manwi de hano? Obo chini borokni sakao, Tiprasa rokni sakao o atrocities khlaijakmani. Obo sudu atrocities simi ya, chini borok khoroksa bujakmani, abo chwng jotono bujakmani kwlaio. Aboni bagwi manwi nahanai nahaya abo chwng nainani kok ya, tamkhai chini protection no chwng khlainani bagwi chwng o bond ringkha, tabuk chini borokni thani o bond no bwswk manwi nahanai nahaya. Ani question tongnai. Je nok, je bond ringkha, hingkhe state government ta message rwnai, plus je Tiprasa minister wngthun, MLA wngthun, je luku adong rok khoroksa phano o je incident twi tabuk sak jora khorang tisaya, abole tamni bagwi nana hwna? A question hwnkhe abo borokno swngkai chanai, tamno khe chwng joto chini borokni leader rokno chwng koimung rohoro norokni bisingtwi. Je o incident wngmani kok tongmani ya. Tamni himale chini borokni sakao khoroksa phano wngthung, khoroknwini phano wngthung, Angel Reang eba khe Abhijit Debbarmani sakao phano wngthung, abo chini joto sakao no abo bujakmani kwlaikha. Abo total failure of the government. Whatever post you hold, jesa post o phano tongdi, abo failure kwlaikha. Abo ST Atrocities Act ni under o kwlaio, tai abo totally human rights violation. Aboni bagwi omo hai jodi nwngwi thangkha hwnkhe, TSF sudu o 12 hour bond bai simi tonglak, chwng taibo kotor movement khlainani baidhyo wngnai. Chwng wngkha TSF eba Tiprasa rok hwnkhe kwchang kwchang khai tongnani hamjago, aboni bagwi kwchang kwchang khe tongnani thangkha hwnkhe, nini o police personnel je traffic police ni Kishore Bonik, bo kwbangma slang words use khaikha, je abono racism, communalism tubunai jat word, abo norok aphuru khnakha hwnkhe saimankhamu. Borokni private parts jagao bo buwi norok hai tribal bororok, norokno buphano norok kunu khaimaya, norok thwinani nango, amo hai words rok use khaikha. Aboni bagwi amo hai police personnel eba traffic personnel rokno chwng totally condemn khaio. Abo sudu traffic ni simiya, this is a failure of the government.